Brian so Juma ndi abantu bamanyika ite mono nguru kula yodi nguru nzemeri akeroka hekuma yanguru ku Golden Boys na nchire I appreciate so gunda ngina ndiri akabirema nyariko bwaterana tumanya baminto ngegendrete ime yagusina isko yagusi Client tech yako kurasa timu ya Global Connection bagachange koru Golden Boys kaza kwata ibya kayigoma abandi ko yakoye bari inki ya change rete naseke okay kitwango ku Golden Boys yunga jitega ngwari kane tinto ngori gitware nge iyo wachite buna Golden Boys na Golden Boys ero wachite buna Global Connection lakini abantu bari okay ngori gitware ngo mondanya rwa kutosira tunyore ko tukose mipira ya Nyanza Regional League bahati mzuri tukanyora yomo ate yi to ende na nyare mugiyo ko make agreement to change ko Golden Boys to Global Connections yaba chifan chane chonsi bibarumya ko ebori Golden Boys ngai achiete nere ko Global Connections Kurega nteki y'abantu banalira bandi y'abamekende bune timu ya Global timu ya wakoli bya sana weekend ya itanto ramu abwe timu ya Bomachoge borabu konde to betoko sanga manga serit kule ria mambi timu ya Global Connections ne chikoga nego ne timu ya Gucha FC sita kankai gonto betoko sanga no moro kyo manino Gucha FC ne na chaiga to buri amabuli alitobwate na alitobwate ko Ndizi TV na ya wali orabe go koboli igoro ya gosoli ya mambi konde bono mancho muri maite Chigosori chechi skuru Njigendrete chinsemo au na korwase county ya Kisii na Nyamira chiskuru ne chinyinge chitesemeria asumbi TTC ase Chigosori echo na koganya kunyara goba bako Chigosori nyirabana Chigosori cyo chigendrete wikiraboni gase chikoera rero ase kerenge kukia Nyanza regional sorogongo rwa Nyanza abwase insechi wikibere ko ruboniga baende chi nationals cyo chiko basomo chi ose city ya Nairobi ya Nakuru mancho morigeli kwende ntwa korientia amangana vene alengete Chigosori echo chiskuru ndabeto gusanga kiboikira no manye skuru yao na kiyago sori korwa iga sorongo rwa Gusii chiskuru ne chinge chiarwete korwa iga rongo rwa Gusii koru Nyamira tobata chiskuru buna Masosa mixed Masosa secondary yarenge sense meli ntobata chiskuru buna Nyanchwa boys tobata chiskuru buna Nyakembene tobata chiskuru chinyinge korwa iga sorongo rwa Gusii ndobete to gochibwati korwa le sense mo ya Asumbi na ntobeto gusanga kiboikirano buna chiabete Chigosori kondo mwacho moleto kwa namangane chiskuru ni to chakira Egosori ya handball mwana handball na yuna Egosori ya baswati ase timu ibere kurongo rwa Gusii cyarenga semi final ntimu kiechi ene timu ya Masosa amone timu ya Ndonya secondary ekoruko rwase county ya Kisii Ndonyo secondary ne timu ya Masosa ekoruko rwa Sensemo ya Nyamira Chigosori tiase semi final yaba Chigosori gurero na omweli oyo nige timu ya Masosa yabage ko bune timu ya Kakrao chi point 35 asa chi point 13 ige timu ya Masosa yabake gosoki bwisiko korinde mbachiko abakogosori chi playoff timu ya Ndonyo secondary nero yabage kogosori korinde yabage gosiri egosori yaye bale kogosori ne timu ya St Joseph's Miranda igese handball abasubati timu chonse chako Gusii cyabuwase chi semi final ndabato gosanga nagati yababwatani be timu ya Masosa mbaba gatoye birengereri byabo buna Chigosori cyari ne savari yabo wikase bayikire ase Chigosori yecyo yamono Ndizi TV asa Marieta ngoro ku Justus Nyandiri Mireri uri skuru ya Masosa secondary ya Nyamira county twajitega go represent county so mupira bwandibo asa baiseke twajagete mechese ya mapema kunya go train tugatema tukabwa Nyamira county so paka bono na twajite recreation go present Nyamira county esabari ne nkongu kera Nyamira county ntobwati resources chisaina na mbono mnatore maiga abana bado mbabwate some issues because of sponsorship etari ngi ya kuru Nyamira county but in the training tumejaribu our best ntoga ndreta our best and we hope ngantokora kwetaniga twakire mipire tato mupiro mutangani tukabu ne skuru ya Miranda ya nya Omapei county tukabu yo kabere twete skuru ko kugu korwa Kisumu county eromambi twakire semi final twabu ne skuru ya Kaklao ekoru Migori ono tuganye tuchugwa ko mupira bwe playoff kori namba ya namba ibere isato na inya ne skuru ya Ndonyo koru Kisii county
oyuno moroki we team ya Masosa Secondary ndara Brian ndi bagari abena nyara kusange birengeli vya igore abasire ya handball ndabato kusangana gati ya watani bande bakorwe team ya Masosa bate bandake imerongorwa gusi nebonete handball ebeke gusirwa se chiskuru ase chi county konyara kubata chiskuru chire chigosori bune chiyerinde ebirengo vya handball bijara ukina sorongorwa gusi tirana sensemo ya kabere studio tuwe birengeli vinde vya Masosa mbiribi ebi wango bya ndipo Nyamira County na Kisii County turatebe nga mbiribi ya mono ekiagara kartokori chi county echinde babwata a lot of scholarships karatore konya kugamba ne coach chi county echinde bawocha baigwa abana bagosoma for free coaches baigwa motivations baigwa chiba sabanda bali players who really assist them so scholarships to tunyora ni Nyamira County equal to Kisii County ngete na bachiko tokonya sawa wanafunzi hao namba ibere tonyore chi facility chi saine because wherever we train our kids na se ground ekebe egeoche kyarda chinchari chinyinge kendo kende twara konya watu gwe mepira isaine chi uniform at least ne chi coach chi iruchi clinic chi saine and our players will be exposed such friendly chinyinge na bato compete next time. Yes. Ngana yo mwari ngo tebanga asante Ndizi TV so to recognize chige meto chitigara to chukwa kabona ya Nyamira County Kisii County we got them matora our best and to sabarende chi county chi governor Simbarat na Nyaribo that is Kisii County na Nyamira County respectively basoime wa encourage people so that we can have talent and best appreciate talent academies. Lietariane Mr. Gekarogaro, assistant coach ya Masosa Secondary. Basically tuwale tetega mate asumbi for Lake Regions. Ndo chembi yatore. Tuwatemira stoko tema. Ono toge ndrete. Ndo chengo jigwa katore playoff. Korigi number 3 na 4. Tuwano rende togo shukuru gente getanga ni shukuru ya ito. Koto sponsor muna antuchi coach gochaga. Koleta abana. Ege ndo gia kavere ngeri nga on the technical aspect. Trochenga muna coach ane tanga ni ateba ebiti bitakeire ebiti bitakere birosi buya nali chinja litali gotoka sabana na and on the same note abana na ande kada banyore chinjari okonyora nge kobega sana kubarwali chinjari echo yagera nono mupiro no mochi gwaka obo mokongu sana kero nyoro bwate chinjari chinyinge abana bakumia ebona togo saba chi county chito ba very resources especially asebara nyare korwali abana muna bali baumire eline nali mepire kogendera kobwata abana bonsi nande togwaka byemono neba mechande atogetemeke korunyamira lakirende mbuya abara ibaito mbamyo gete bakanyara go konye situation ndoche mbuya togendera nani gokora torerero erinde nande ngakiende torore nande ngaitoraike etogwakera bunyamono Ndizi TV so twali bageri ko champa kaga igama ate asumbi gocha komanya kya abana bagusiba gendrete mbuya mono